Y arrastraré por este mundo la vergüenza de haber sido y el dolor de ya no ser. Bajo el ala de sombrero, cuántas veces embozada, una lágrima asomada, ya no pude contener. Y crucé por los caminos como un paya que el destino se empeñó en deshacer. Y fui flojo, si fui ciego, solo quiero que hoy comprendan el valor que representa el coraje de querer. Era para mí la vida entera como un sol de primavera. No me da ruido, no ve que están cantando. Se lo preguntan a Dios Padre y se queda mudo. Bueno, bueno, ya que no está el autor, atención y no arrebate. Hazle un peso de banca, vamos. ¡Me prendo! ¡Voy al peso! Ah, desgraciado en el fuego, afortunado en amores. Yo afortunado en amores. Eso suena sarcasmo a sus labios. Perdóneme, Linares. Usted conoce mis sentimientos. Usted sabe cuánto significa en mi vida. Jorge, ¿y Carlos? Sí, es verdad. A veces soy hasta desleal. Desleal usted. Usted quiere a mi mejor amigo y yo no pude resignarme todavía a dejar de quererla. Pero mi amor ya no cuenta, solo cuentan ustedes. Rosa, Carlos es un gran muchacho y él necesita de usted más que nunca. ¿Más que nunca? Entonces, la ausencia de Carlos desde hace 5 días. Hay algo que se cruza en su camino peligrosamente. Una mujer. Una mujer. Hola, Raquel. Hola, muchachos. Buen día, Raquel. ¿Qué tal? Hola, ¿qué tal? Venga, tome algo con nosotros. No, gracias. Es peligroso, hay quien me cela. ¿Y dónde está ese fenómeno? En el manicomio, pero a lo mejor se escapa. Hola, Linares. Hola, Raquel. ¿Y Carlos? No sé, tal vez como siempre, de cabaret en cabaret. No creo, no iría sin mí. La mosquita muerta. No, Rosa. Usted no puede discutir con esa mujer. Sí, es verdad. Se reirían de mí. Y además, yo no tengo derecho de causar penas a mi padre. Yo tengo que ir a la escuela mañana. Hay que ir. No, no, yo no voy. Yo no voy. No, mujer, no, tiempo. No. ¡Hola, Gato! ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Por fin se te ve. ¿Te tenían secuestrado? No digan nada. Un marido celoso. Hasta luego, Carlos. Dichosos los ojos que te ven. Si son los tuyos, el dichoso soy yo. Gracias.
¿Qué tal, Carlos? Muy bien, ¿cómo fue tu examen? Muy bien, muy sobresaliente. Gran alegría para la viejita, ¿eh? No, hubiera querido tu legación, ¿eh? El dinero no abunda. Toma, haz ese telegrama. No, no, Carlos, no. Pero si me das un alegrón y me cuesta tan poco. Oh, gracias, Carlos, gracias. ¡Adiós, muchachos! ¡Se resucitaba! ¡Hola, Carlos! ¡Hola, cómo le va! ¿Cómo te va? ¿Qué has hecho desear? Así le tomo más gusto de la empresa. ¿Qué se va a servir? Café. Café para todos. Pero ese es Peñaflor, está cada día más caro. Cuando yo lo conocí. ¿Te acordás, Peñaflor? Sí. Tenía más pelos que un cepillo. Pero lo perdió de golpe. O en una caída. ¿En una caída? Guarden el secreto, en una caída de pelo. Carlos, al fin. Nunca más lindo que hoy, mis ojos. ¿Cómo te va, Jorge? ¿Qué decís, Carlos? Te esperaba. Tengo que hablarte. Con su permiso, Rosa, me lo llevo por un minuto. ¿Y es por un minuto? ¿Y te parece poco tiempo? Te noto un poco preocupado. Vos también. Yo también. Raquel, ¿qué sé yo? Todo. Mis padres que están hartos de verme gastar su dinero. Esta vida idiota de estudiante que no estudia. Es verdad. No hemos querido resignarnos a dejar de vivir como estudiantes. Mira, cada día es una bronca en casa. El viejo quiere emplearme en su compañía de vapores, hacer de mí un marino. Yo que como pescado frito y ya estoy mareado. Después hablan de la voz de la sangre. Lo que sos vos, no respondés al peligro, ¿eh? Me parece que no. Entre nosotros, ¿sabes? El viejo será un gran marino, pero cada vez que viaja, viaja en un barco de otra compañía. Y a mí me quiere fletar uno de los suyos. Que agarre Cristóbal Colón. Raquel, le pedí que no viniera. No, aquí no. Hay alguien que sufre por vos. Tenés razón. Anda, Carlos. Háblala. Ella no tiene ojos más que para mirar. Pobre muchacha. Cinco días sin verte. No es culpa mía. Ya no quieres verme. Lo comprendo. Te di cuánto tenía. Ya no tengo más. No es eso, Ross. Sí. Estás fatigado de mí. Ya no vienes siquiera este pobre café de estudiantes por miedo de verme. No, muchachita. Es otra mi fatiga. Es fatiga de ser lo que soy, un viejo estudiante. Es fatiga de envejecer entre muchachos. Rosa, se ha durado demasiado este sueño de mal estudiante. Pero, ¿y tu carrera? Alguien toma en serio mi carrera. Mi carrera naufragó entre timbas y noches sin sueños. Mi carrera. ¿Y yo? Yo que te quiero tanto. Y yo también te quiero. Como un estudiante. Como en tu canción. Prométeme que esta noche vendrás a verme. Como antes. Prométemelo. Prométemelo. Te lo prometo. Tu canción, Carlos. La canción que no es mía. ¿Por qué? No lo comprendería. No importa. Pero hoy todavía quiero ser lo que era. Un estudiante. Como vos, criollita linda. Como vos, provincianito. Y como vos, viejo Linares, un estudiante. Y soñar, soñar con los ojos claros que me miraron tanto y que yo hice llorar. Hoy un juramento, mañana una traición. Amores de estudiante, flores de un día son. Dejar una promesa apasionada verde. Quiero calmar los enojos de aquellos que la los ojos siempre mintieron tu amor.
que ruega perder la quietud. Mujercitas sonrientes que juran virtud. Es una boca loca la que hoy me provoca. Hay un collar de amores en mi juventud. Almas del pasado, perfumes de ayer, evocaré doliente, blanqueando mi ciel, bardada de recuerdos de un tiempo querido, lejano y florido, que no olvidaré. Hoy un juramento, mañana una traición, amor de estudiante, flores de un día muy bien, Carlos. ¿Te queda? No sé. Vamos, muchachos, ¿me acompañan? Sí, vaya. Adiós. Vamos. Vení. Porque a mí, francamente, me gustaría tomar un poco. Hasta luego, Rosa. ¡Carlos! ¡Carlos! Esté tranquila, Rosa. ¿Todavía estás levantada, hijita? ¿Qué ocurre en esa cabecita? Nada, papá, te lo aseguro. Un poquito desvelada. Y además, es tan lindo este claro de luna. Vaya a descansar, papá. Vaya si no quiere apenarme. Como quieras, pero tú también debes descansar. Sí, papá, sí. Tengo algo que hacer. Prefiero verte más tarde. ¿Pero creí que era tu invitada esta noche? Esta y todas las noches. Pero no a medias. Yo no soy el capricho de nadie. Comprendo. Son los hombres tu capricho, ¿no? Hasta el día que quiera de veras. ¿Y has querido alguna vez? ¿Será que no encontré a un verdadero hombre? ¿Y si lo encontraras? ¿Quién sabe? Prométeme que esta noche vendrás a verme. Como antes. Prométemelo. Prométemelo. Te lo prometo. Esta noche quiero que estés a mi lado. Para que me envidien al verme con el más guapo y el más cantón. Raquel. Thank you.
academia, muchacho. Así da gusto. Un tangazo de ley como los de antes. Con esta compañera se planea un ciego. Modesto, muchacho. ¿Vamos a tomar algo? Vamos. ¿Por qué? Vení, ¿dónde vas? Y después dicen que la inglesa está metida. Sí, con los copetines. A esta, si la dejas beber, te seca hasta el riachuelo. Tenemos. Vení, vamos. Aquel. Voy y vuelvo enseguida. Que te aproveche. ¿Sola? Más vale sola que mal acompañada. ¿Va por mí? A lo mejor. Cuando me miraba al bailar, creía que... ¿Qué? Que podía tener el antojo de esperarla. Ah, la noche es muy larga. Se hará corta si al final sus ojos me sonríen. ¿Y si alguien dice que no? Eso es cuenta mía. ¿Cómo? ¿No te ibas? Ya estoy de vuelta. Impaciente, hermoso. Y después cuando... No. Si no vale la pena. Jugarse por una mujer está bien, cuando la mujer es el premio. Pero yo soy libre. Hasta hoy, por lo menos. Así que, ¿por qué gastarse? Habrá tiempo para todo. Cuando quiera y donde quiera, amigo. No podría decirle. ¿Quiere ver? Se lo agradecería tanto. Con mucho gusto. Voy a arreglarme un poco. Cerca de la inglesa no hay fachada que resista. Whisky, Ramisley. Y una esponja, por favor. Bueno. ¿El señor Acosta está adentro? ¿Qué pregunta por él? No sé si debo. Es una muchacha muy modesta, ¿sabes? Quiere ver al señor Acosta. La señora Acosta no está en el cabaret. Muchas gracias, señora. Yo sabía que no estaba, señora Acosta. Silvita, venga para adentro. Con dos copetines nos alegraremos. No, muchas gracias, señor. Déjeme tranquila. Qué mala suerte la vida. El señor Acosta no está. ¿No está? Muchas gracias. ¿Estás seguro? En la sala no me dice. Ah. Este paquete. Esta no me ve, y eso que tengo bigotes.
lado. Pero la madre romántica está loca, che viejo. Atendé la voz que vos la conocés. Ya comprendés. Esta cómo... después del octavo whisky. Es que me llamas un bisolino. Toma, querida, toma. Sí, levanta la cabecita, vení. Loca de remate. Por tu boca roja que me ha fascinado, la vida en un trago, yo quiero beber. Ay, mi morena, que corre con la calma de mi corazón. ¿Qué importa la muerte de un cuchillo? Qué bien que canta el coro, qué voz que tiene. Solita. Déjeme. Tu boca loca, que me ha fascinado la vida en un trago. Yo quiero beber. No. Me bebes un tan. Yo no quiero más. Solo un tango. Carlos, solo no un quiero. Rosa. No. Eso es cosa mía. Yo no quiero bailar. Por favor, déjeme ir. Déjeme ir. Yo no quiero bailar. Yo no quiero bailar. Por favor, déjeme ir. ¡Carlos! ¡Carlos! ¡No quiero bailar! ¡Déjeme ir! ¡Yo no quiero bailar! ¡Eso será si quiero! Perdóname, Carlos, pero necesitaba verte. Soy tan miserable. Soy yo que pide tu perdón. Yo que robé tu tranquilidad. Yo que turbé tu vida. Carlos, Carlos, ¿y aquella mujer? No, no, vos. Solamente vos, ahora y siempre. Mi muchachita buena. Tengo miedo, Carlos. ¿Miedo? ¿De qué? Ya nada podrá separarnos. Nada. Nadie. Déjame ir, hermano. Pero no le digas la verdad. Me despreciaría y se moriría de pena. Pero vos comprendés, hermano. Es como yerba mala que no se puede arrancar. Es más fuerte que yo. Más fuerte que yo. Si es como un embrujo. Buenos días, María. Señor. Juan. Bienvenido, patrón. ¿Cómo te va? Lleva el coche al garaje y
después las valijas arriba. ¡Buenos días, paisano! Bienvenido, señor. Buenos días, señor. Sí, de la criolla, ¿eh? Gracias, señor. Ya verás, el milagro del campo. Chinitas frescas y lindas. Otros que piden riendas para ir sobrando al pampero. Fogones criollos y paisanos como los de antes, barbudos y cantores. Noches estrelladas, sin milongas ni tangos, pero estremecidas de guitarras criollas, florecidas de pena y de melancolía. Guitarras criollas. En los campos en flor hay una estrellita errante. En los campos en flor hay una estrellita errante. Sigue mi noche amante, y en la luz de tus ojos que sigue mi noche amante. Chinita, oí mi corazón, oye tu triste latido de pájaro herido por tu pelo olvido. Se mi pena, es una cadena la de bien, paisano. Muchas gracias. Y ahora, muchachos, una canción para la señora, ya que esto es bien. Lindo, nomás. Hasta yo sería cantor mirándola. Campito y un pingo que es como el viento, y un alhaja en mi ranchito, pero alegrías no tengo, porque allá en la lejanía donde vive mi tormento, la palomita de un día olvidó su juramento. Muy bien, lindo, muy bien. Y ahora, a ver esos dos criollos si se bailan un malambo. ¿Cuándo me llamó, compadre? Era tan linda esta vida cara al sol. Cuando mi padre nos ofreció su estancia, pensé que al fin encontrarías tu tranquilidad. Pero quisiste que viniera aquella mujer. Necesitaba sentirla a mi lado. En ella los días tardaban en pasar. Era distancia y olvido lo que quería poner entre ella y vos. Tenía la esperanza que cuando volvieras a Buenos Aires, aquella muchachita te encontrara tal como fuiste. Jorge, mis penas por Rosa son más que penas. Son remordimientos. No los avives ahora. Ahora que busco la paz aquí, en tu campo. Hoy es el cumpleaños de Raquel. Ella te quiere bien. Ella también es feliz lejos de las noches del cabaret. Cambia tus ideas. Vivamos contentos, ¿querés? Vení. Vamos acercándonos al fogón. Los peones están divirtiendo. Sí, están bailando. ¡Ahora, familia! A ver, vamos a ver. ¡Uno!
ahora una cifra criolla de esas de las que no se empardan. No, señor. Eso queremos oírselo a usted. Venga, ahí está, bueno. Si me gusta más que el maíz gris. Ahora vamos a ver algo bueno. Ahora vamos a ver algo bueno. Arranque ese paisano. ¿Cómo no? Criollita, decí que sí. Criollita, decí que sí, que yo me alumbro el lucero. Porque tus ojos que quiero ya no brillan para mí. Un pedacito de cielo es mi dicha y es mi antojo. Y yo lo guardo escondido como un tesoro querido en el mechoncito de pelo que me ha amarrado a tus ojos. Criollita, no digas nada. Criollita, no digas nada si al viento doy mi lamento. Que la amargura que siento está en mi pecho clavada. Una florecita me diste y un beso yo te robé. Y nunca sabrás, chinita, todo el daño que me hiciste con el besito robado que aquella tarde perdiste. Criollita, decí que no. Criollita, decí que no, que de tormento me muero. Porque tu boca que anhelo todo su fuego me dio. Dos angustias voy teniendo enredadas en mi pecho. Y voy llevando maltrecho las penas que estoy sufriendo. Que si tu desdén me mata, tu amor me va con tu mierda. Gracias, paisano. Cualquiera canta. Con guitarras que suenan tan lindo. Bueno, muchachos, les voy a mandar algo para que se remoje. Y no me hagan economías, ¿eh? Muchas gracias. Gracias, hasta luego, que se diviertan. Y yo que estaba bailando en seis, como sea. Ahora, ¿cómo se cae? Dice nada, vos. Las guitarras me han abierto la de pinto. 10 minutos para arreglarnos y estamos listos. Presumidos, están bien así. Vamos, Carlos, yo sé lo que es tener hambre después de un día de campo. No la hagamos esperar. Un minuto. Patroncita, ¿sabe? Ya no pude tocar. Sus ojos dejaron de mirarme y mi guitarra que estaba de fiesta no quiso sonar. Pica flores, creo yo. Pero si fuera cierto... Usted se burla de mí. Yo no soy más que un peón. Usted es un hombre. Buen mozo el piocito, Y galante. Raquel, usted quiere a Carlos. Usted sabe. Usted solo quiere el capricho de cada día. Y Carlos fue el capricho de ayer. Si fuera así... ¿Por qué no lo deja en paz? Los hombres se atropellan en su camino y Carlos es uno más en su vida. Usted me odia, Yo no la odio. Usted me detesta. Sí. Siento su mirada cada momento como un latigazo, como un carne viva.
a mí me gustan los hombres que me odian. Raquel. Todos me cortejan. Y usted me odia. Pero yo siento como un placer en sentir el rencor de un hombre como usted. De un verdadero hombre. Carlos, ¿ya listo? Sí. Y justo a tiempo, ¿eh? Entonces cenamos. Y alégrese. Que hoy es mi fiesta. La compañía es tan interesante que prefiero ir a ver las estrellas. ¿Y cigarrillo? No, gracias. Ah, me olvidaba. Mañana nos vamos a la ciudad, Raquel y yo. ¿Mañana? ¿Cuándo lo decidiste? Hace un momento, aquí mismo. ¿Aquí mismo? ¿Qué viste? Lo suficiente para comprender por qué te empeñabas en separarme de Raquel. ¿Ves? ¿Y qué? Estoy en tu casa. Perdóname. ¿Qué puedo explicarte? Nada, sería inútil. Sí, completamente inútil. Carlos, hice cuanto pude por separarte de esa mujer. De esa mala mujer. Lo comprendo. No lo conseguí. Peor para vos. El tiempo dirá quién tuvo razón. Yo solo puedo decirte una cosa. Que el día que comprenda, no sea demasiado tarde. Nada más. Farsante. Raquel. Raquel. ¿Todavía vos? Buen viaje. Tenía la esperanza de no verte más. Te fuiste a la estancia sin hablarme, como un ladrón. ¿Qué tenías que reprocharme? Nada. A nadie. Vos y Linares son dignos el uno del otro. Si fuera así me había quedado con él en la estancia. Pero partí enseguida que te fuiste, sin despedirme. Ese hombre no lo merecía. Ni vos tampoco. ¿Cómo lo comprendés? Podía decirte que tu mejor amigo quería seguirme. Podía provocar una disputa, quizá mucho más. Carlos, había un remedio, sí. Tierno, pero te veía tan feliz, recorriendo Pampa, tan contento. Sí, era feliz. Pero ahora es demasiado tarde. ¿Por qué? Me voy, lejos, a Europa, casi sin dinero, con la última limosna de mi familia. Me da lo mismo. ¿Sin mí? Sin vos. No. Conmigo, Carlos. Dudabas de mí. Y bien, yo corro tu chance. A mí también me da lo mismo. Pero a tu lado. Con o sin plata. Pero a tu lado. ¿Me crees ahora? No sé. Raquel, yo soy buen perdedor. Yo pago mis deudas. Pero también sé cobrármelas. Te quiero todavía. Pero para mí... Para mí solo. Para vos solo. Pase lo que pase. Pase lo que pase. Nos iremos juntos, sí. Y quién sabe, a tu lado, aquellos lejanos países serán un poco como nuestro Buenos Aires.
Parece que tenía sed. ¿Con comprar otra? Estuve lo del editor. No me recibió. No digas. Como siempre. Ahora estoy citado con otro. Tal vez tenga más suerte. No te molestes. Tiempo perdido. Interesante, ¿no? Bah, tontería. Hay que tener plata o coraje. Bien, allez. Non, j'aime pas ça, j'aime pas ça. Monsieur, je vous en prie, écoutez notre chose. Bien, encore une. Será de ella. No, papá, no. Rosa, yo estoy viejo y antes de irme para siempre quisiera verte casada. Tienes un partido, ¿por qué no lo aceptas? No, déjeme esperar todavía. ¿Esperar qué? Una quimera. Je vais donner 100 francs. 100 francs. Ni un million. Porque esta pobre música es toda mi fortuna, toda. Y no la vendo. ¿Comprende? Ni por todo el oro del mundo. Mire el pu. ¿Y esto? Me voy. ¿Por qué? Porque es tiempo.
Con el vecino, ¿no? Sola, sin hombre. ¿Qué hacías en ese cuarto? Conversaba, es un antiguo amigo. Nunca me hablaste de él. ¿Por qué tenía que hablarte? Son asuntos míos. Si es un viejo amigo, me vas a presentar enseguida. Tu viejo amigo, ¿no? ¿Un casado? ¿Entra? Espera, discúlpeme. Yo me voy a mi cuarto. ¿No es este el cuarto que te interesa? ¡Entra! ¿Para qué? Yo... Venía a buscarla si la querés. Pero arriesgá algo. Arriesgá como arriesgué mi vida y mi vergüenza. Vení a jugar tu parada. Espera, perdone. Yo me equivoqué. ¡Ja! ¡Porquería! Y decías que hacía falta plata o coraje. Plata, la tiré al viento por vos. Coraje, si me faltó para matarme, sobró para quererte. El coraje de tenerte a mi lado sin ahogarte entre mis manos. Y hace falta más valor para esto que para matar. ¿Comprendés? ¿Comprendés? Sí, sí. Un valor sobrehumano que no quiero perder. Que tengo miedo de perder. Así te quiero. Así te quiero. Perra. Perra. Está bien, aprovisionamos en 4 horas. Perfectamente. Parece que saldremos con la carga completa. Con la carga máxima, como padrino de la Marruecos. Otra vez nos cambian el horario. Saldremos de New York mañana al anochecer. Justo una noche en tierra firme. Peor es nada. Tiene razón. Con esa cara, ¿quién no paga?
supe enseguida que trabajaban aquí. ¿Y qué querés? La vida es dura. Sí. Sobre todo para los otros. Para los que tienen que ganársela. Mirá, no tengo plata. ¿No? ¿Y a costa? Ah. Ya te lo había dicho. Arrancá para otro lado porque ese hombre está terminado. ¿Y yo? ¿Y yo que te mantengo a vos? Yo no estoy terminada, ¿eh? Ya te dije, no quiero consejos. Si he de rodar todavía será con él, porque ahora somos dignos el uno del otro. A veces creo que lo queréis. Tal vez, porque ese hombre es mi obra, lo que yo quise que fuera. Ándate ahora. Necesito plata. Más tarde. Espérame lo reservado, pero que no te vea. Es peligroso. ¿Para mí? ¿O para él? Para los tres. Años por $5 ya se lo rebajo a 17. ¿Marcha el negocio? Marcha. ¿Por qué? Yo también necesito plata. ¿Vos también? ¿Para whisky? Para lo que sea, pero necesito. No me basta. Solo una sombra.
gracias. Esta vez bailé gratis. Como antes. ¡Carlos! ¡Jorge! Hace mucho tiempo te ofendí. Fui injusto. Y hoy te pido humildemente perdón. Carlos. Y Rosa. Vive. Es feliz. Te recuerdo. ¡Tengo! ¡Tengo! Ya invito, amigo. Yo pago. Vas a dejarnos tranquilos. Esa es mi vida. Pero ahora, acompañame. Quiero hablar. Tengo tantas cosas que decirte. Pero solo. Vení. Salgamos, Carlos. Hablaremos en las calles, lejos de todo esto. No puedo. Yo no soy más que un contratado. Pero allí en el reservado estaremos solos, casi en la intimidad. ¿Querés acompañarme? Quería hacer un espejo, por favor. Ahí lo tenés. Carlos, vámonos, Carlos. No, yo no puedo irme. Vamos. Esta noche quiero estar solo. Pero solo es necesario. Afuera podemos entender. ¿Para qué perder tiempo? Como quiera. Deja. Deja. Ahora sentaremos. No, no. No vale la pena. ¿Qué pasa? Nada, nada. Yo me cargo de esto. All right. Go. Carlos, usted no debe cantar esta noche. ¿Por qué? Si ahora soy libre. Dime. Y arrastré por este mundo la vergüenza de haber sido y el dolor de ya no ser. Bajo el ala de sombrero, cuántas veces embosada, una lágrima asomada, yo no pude contener. Si crucé por los caminos, como un paya que el destino se le empeñó en deshacer. Si fui flojo, si fui ciego, solo quiero que hoy comprendan el valor que representa el coraje de querer. Para mí la vida entera, como un sol de primavera, mi esperanza y mi pasión. Sabía que en el mundo lo que había, toda la humilde alegría de mi pobre corazón. Abajo en mi rodada, las ilusiones pasadas, yo no las puedo arrancar. Sueño con el pasado que añoro y el tiempo viejo que lloro y que nunca volverá. Por seguir tras de su huella, yo bebí incansablemente en mi copa de dolor. Pero nadie comprendía que si todo yo lo daba, en cada vuelta dejaba pedazos de corazón. Ahora solo la pendiente, solitario y ya vencido, yo me quiero confesar. Si aquella boca mentía, el amor que me ofrecía, por aquellos ojos brujos lo había dado siempre en paz. La vida entera como un sol de primavera, mi esperanza y mi pasión. Sabía en el mundo lo que había, toda la humilde alegría de mi pobre corazón. Ahora cuesta
tabaco en mi rodada, las ilusiones pasadas yo no las puedo arrancar. Sueño con el pasado que añoro y el tiempo viejo que lloro y que nunca volverá. ¿Qué sé yo? ¿A terminar? Con todo. No. Allá en el río hay un gran barco, el mío. Y más allá, otros puertos, otras esperanzas. Y la vida que recomienda. Vamos, Carlos. Vamos. Capitán, todavía 10 minutos, zarpamos. Está bien. ¿Qué vas a hacer? Todavía no tengo el derecho. ¿Por qué? Hay que poner océano por medio, alejarse, volver. Volver. Volver así. No. Volver vencido, no. Ahórrame esta vergüenza. Déjame rehacer mi vida a brazo partido. Lejos de mi ciudad. Donde no hayan ojos que me avergüencen. Mirá, pronto nos volveremos a ver. Muy pronto. Y yo seré entonces otro. Digno de vos. Carlos. Me quedo en Nueva York. Pero mi corazón se va contigo. Y si alguien piensa en mí todavía, no le digas que soy lo que soy. Pero sí que su recuerdo es mi remordimiento y mi esperanza. Adiós, Jorge. Pero hay una vida mejor, más allá, en tu Buenos Aires. Sin amarras de penas ni de vergüenza, donde hay un pobre corazón que sufre y que espera todavía, que esperará siempre. Buenos Aires, el cielo porteño florecido de estrellas sobre la penumbra de los parques. Palermo. Milongas rezongonas y pebetas coquetas. Callecitas de mi barrio. Lanchas que doblan la esquina de un río de juguete. La vuelta de Rocha. Alegría de las muchachas malevas que se miran los ojos en el dito de agua de un arroyo rabalero. El Maldonado. Chaquetillas encendidas de colores. Ruido de la multitud. Finales cabeza a cabeza. ¡Leguizamo! Noches perforadas de luces que dan envidia a Bronx. Calle Corriente. Y el tango. El viejo tango estremecido de pena. Buenos Aires. Mi Buenos Aires querido. Mi Buenos Aires querido, cuando yo te vuelva a ver, no habrá más pena ni olvido. El farolito de la calle de Queraté fue sentinela de mis promesas de amor. Bajo su quieta lucecita yo la vi, a mi pebeta luminosa con el sol. Hoy que la suerte quiere que te vuelva a ver, si una porteña de mi único querer, y oigo la queja de un bandoneón, dentro de mi pecho pide rienda al corazón. Buenos Aires, tierra florida, donde mi vida termina. Bajo tu amparo no hay desengaño, vuelan los años, se olvida el dolor. En caravana los recuerdos pasan con una estela dulce devoción. Quiero que sepa que al evocarte se van las penas del calor. La ventanita de mi calle de Arrabal, donde sonríe una muchachita en flor. Quiero de nuevo yo volver a contemplar aquellos ojos que acarician al mirar. En la cortada más maleva una canción,
dice su queja de coraje y de pasión, y una promesa y un suspirar borró una lágrima de pena aquel cantar. Mi Buenos Aires querido, cuando yo te vuelvo a ver, no habrá más pena ni olvido. Muy bien, Carlos, muy bien. Así me gusta verte en nuestra ciudad. No. Espérame. Déjame hacer la prueba. Bueno, viejo, anda. ¿Y Rosa? ¿Quién eres? Yo mismo. 4 meses sin verle desde su último viaje. ¿4? Es verdad. El mal es el olvido, hasta de las fechas. Vida quieta, ¿verdad, Rosa? Lenta y quieta. El marino tiene piedad de la pobre gente que no sabe partir. El marino sueña con volver al de Barangla. Y yo he soñado muchas veces en encontrar a mi regreso el hogar que yo ya no tengo. Un hogar cordial y generoso. ¿Y usted puede darnos hogar? Jorge, ¿cómo sería posible? Usted es mi único amigo. Pero usted sabe quién fue mi único amor. Yo no puedo olvidar. Yo no sé olvidar. Rosa. Carlos. Yo. No digas nada. Calla. Calla. Perdón. Calla. Calla. Como antes. Como antes. Jorge es nuestro amigo. A él. Solo a él se lo debemos todo. Hasta luego. Hasta luego.